Pakikatubang natin an iton Chief of Police han Julita Municipal Police Station, hi Police Captain Pagtabunan. Sir, update la kita hadton patay nga lawas nga natada han kakulop. Ano iton baga latest information? Oo, sir, base man gud han kakulop nga panhitabo, ini nga patay nga lawas in nakilal-an na, positibo nga nakilal-an na mismo han iya uncle, nga amo man gud ini nga tungod han iya sul-ot nga bado nga kuan. Ngan ini nga patay nga lawas in gindara ngada han usa nga punerarya didi ha may Dulag nga area. Ngan pagkayana nga adlaw, as per advice man gud han aton health officer didi ha Julita, dayon ini nga ginapalubong na naton kay tungod han iya kabutangan na nga aada na han decomposition. Oh. So, prior hani nga paghitadi, may-ada nira, kuan ini, ano, nagpasabot hira about han pagkawara. Pero diri inin amon an ginlalauman nga amon matatad an kakulop. Yes, sir. Oo. Dida han, nakanhi ito an iya kag-anak, dida han 21, nagpa-blotter didi ha aton police station nga ini nga iya anak nawawara. Nagpa-flash alarm naman ini dayon naton na duty nga investigator ngada han mga nearby nga mga police station para pagpasabot. Oo. Hini nga paghitadi han patay nga lawas nga ini nga aton kakulop, ano. May-ada mga espekulasyon na siyempre di maiwasan nga kon papaano ito nahatabo. Sir, hiton initial investigation, kay maaram ako, sige pa iton investigation. Ano iton nagawas nga information? Sir, an amon gud ini yana, base pa man gud han investigation nga ginka-conduct, padayon pa man gud ini an pan-interview han iya mga last nga mga tawo nga nakaistorya, nakahalubilo nga days before. Pagkayana, sir, ginpapadayon la gihapon naton an pag-imbestiga, tungod man gud nga an iya man gud han kabutangan, baga diri dali-dali dayon nga makag-conclude kita hin usa nga istorya. Kay makuri kasi na, kuan, ikuan ko unta daon ta la anay ha aton imbestigasyon, sir. Ipadayon ta unta anay pag-imbestiga, pag-review han mga CCTV didi ha aton area, nga unta makita an iya mga last nga nakaupod, ngan last nga location before hiya baga nahatad-an nga sugad ito nga di maupay nga kabutang. Oh, an lugar kon diin natad-an, sir, gaano kaharayo tikang dida han ira panimalay or anong pinakaharani nga landmark hiton area kon diin hiya natad-an? Kuan hiya, sir, dida hiya han highway han boundary hiton Bonifacio ngan hin District 2. Kumbaga, sir, an sinisiring nira dida may Balugo nga area. From highway, sir, maglalakaton kita nearly, may-ada mga 800 meters pa nga lalakaton to 1,000 pa, sir, ngani ito, no? Bagay, nagliko-liko, sir, kay may-ada medyo mga tanom-tanom pa nga mga area, ginhuriskipan. So, harayoay pa hiya, sir, tikang han highway. Ini nga lugar, may-ada gud talaga hini agian na nga permanente or kon mahangadto ka, mabilin ka gud la hin na pwede mo malusotan, san-o ka makaabot hito nga area? May-ada po, sir, dalan kanan tawo. Oo. Actually, sir, may-ada payag dida hiton harani hiton nga nakit-an han kuan. May-ada man gud dida na nag-uukoy, aw, na may tawo dida, pero diri hiya dida permanente nga nag-uukoy. Kay kanan ira la ito dida, siring pa naton umahan dida. Kay may-ada nira mga alaga nga baboy. So, papaano ini nasabtan, sir, nga baga may-ada didto ginuusa nga baga, nga may-ada didto patay nga lawas? Yes, sir. Ay, ini man gud nga aton na farmer nga nakaplano unta hiya magkuan hin isurungo. So, nakita niya iton kahoy nga dako, bagan may-ada mga sanga-sanga. Plano na unta niya kuhaon na din mga sanga. Napausa hiya nga pagtamod niya nga baga may-ada man tawo. So, an iya duda, gintawag niya an barangay captain han ira barangay, Barangay Bonifacio. An layo naman an aton na barangay captain tumawag han aton kapulisan nga nagpapatrolya didi ha gawas. So, amo iton, sir, nga nahingadto nga nadiskubrehan na gud hiya. Oo. Prior hito nga iya pagkadiskubre, waray ba niya nasasabtan nga baga foul odor dida nga area? An akon pamakiana ha iya, sir, may-ada ginpapasagdan la nira kasi, may-ada nira nahamutan or nabaho nga malain. Ira la ini waray nira pansina, tungod man gud nga sanay na hira nga permanente may-ada malain nga baho dida nga area, tungod han ginlalabugan han mga patay nga ayam. Oo, danay ngani kuno, may-ada danay baga baboy pa ngani kuno nga nakukuan hira. Ha pagkayana man gud la, amo pa gud la kuno ira nga nakasugad ngay-an nga tawo gud nga. Yes, sir. Opo, sir. Ha iba pa nga ba na hiton side hiton imbestigasyon kay bangin makasiring hiton iba nga may-ada hini foul play or whatever, pero ginkokonsidera ba ito niyo, sir, or papaano iton iyo tumong hiton iyo investigation? Yes, sir. Iko-consider la naton, sir, an tanan nga aspeto han aton na pag-imbestiga. Kun amo ngani nga bisan pa ini hiya ginlubong na kanina, ipapadayon la gihapon naton, sir, an aton imbestigasyon kay amo man gihapon ito it i-order ha aton han higher ups nga kinahanglan mag-conduct gud hin in-depth investigation. Sugad hini nga panhitabo. Damo na naton natakarawat nga mga tawag nga kinahanglan mag-conduct gud talaga kita hin investigation hini nga panhitabo. If possible, may-ada hini hinungdan or nagburuhaton han iya kamatayon, ngan bangin, sir, nahadlok pagyakan or nahadlok pagdaop ha otoridad or hiton mga nagpakakita. Ano iton imo mensahe para hira mismo, para makabulig hiton solusyon hini nga insidente? Oo, sir, damo nga salamat hini nga imo programa. Ginahangyo ta gihapon adto na baga mga last nga mga tawo nga nakig-usa hini nga aton na natad-an nga patay nga lawas nga kung pwede magkooperar kita han aton kapulisan, para naman na gihapon pagbulig hadto na kag-anak ha ini niya kay baga nailiw gud ini hiya nga iya anak nga nasugad la nga nakakit-an hin sugad nga kabutang. So, diri la hira mahadlok pag, Yes, sir. Yes, sir. Oo. Oo. Ngan, sir, siyempre, nahabutang ha pag diri maupay nga balita adton bungto han Julita. Ini ba nga insidente, papaano ini baga, kuan, bangin siring nga, ay, masamok ha Julita. Masisiring naton ini, usa ini nga isolated case na, ano baga, himyang iton Julita. Yes, sir. Oo, sir. Usa gihapon la ini, sir, hiya nga isolated ini nga kaso, nga gina-assure naman naton an kapulisan in tatrabahoon an ira trabaho nga pag-imbestigar hini nga kuan nga panhitabo. An Julita is still a peaceful place nga na diri po ini hiya, sir, makakakuan hit aton nga ka-peaceful ha didi ha Julita tungod nga nagko-cooperate man gihapon an aton mga katawhan didi ha Julita. Inin, usa pa, sir, iton, halimbawa, iton aton mga kabataan, siyempre, di naton na, ano yana, nga baga may-ada mga problema, or magkadamo la iton baga nakakaulang iton ha panhunahuna, ano la iton baga magiging advice mo iton aton mga kabataan yana nga panahon nga ikakaupay para waray matabo la iton ira baga panhunahuna nga diri maupay? Yes, sir, oo, maupay nga pakiana, sir. Ha yana man gud nga panahon, siring pa man, depression kuno is a serious kuno kuan. Diri la ito naton ha mga kag-anak ngan ha mga kasangkayan, diri la ito naton baliwalaon. Padayon naton nga kumustahon an aton mga kabugtoan, mga anak, nga naton kun ano ba it iya kabutangan, nga bangin na di kita maaram, nagtitinawa la hiya, pero ha kamatuoran, nag-aagi ngay-an hin depression. So, magburublig kita kay iton na aton dinhi kabataan man gud yana, iba na man gud tungod gihapon iton aton na social media. Damo iton mga diri gihapon nga maupay. Man gud may-ada maupay nga epekto, pero may-ada gihapon diri maupay nga epekto it aton social media. Ginahangyo ko an aton na mga kag-anak nga kumustahon nga nakaistoryahon mismo an ira mga anak kun ano gud an ira baga yana mga problema, an ira gin-aagihan ha yana nga pagkapanahon. Sige, damo nga salamat, sir. Thank you, sir.